Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 4, a neu 26 pan 34 ciang. Jesu in thugentehna khat zong a gen lai hi. Pasian gam in mi khat in leilakah khaici a vawh tawh kibang hi. Amah in khaici a vawh khit ciangin a sun a zan a ihmut kal ahi zongin, a hah hun sung ahi zongin, khaici po-in na khangto hi. Leitang in ama thu-in a gah gahsak hi. A masa penin a kung, tua khit ciangin a vui, tua khit ciangin a vui sungah a tak a piangsak hi. A gah minin an lak hun a tun ciangin amah in a phiaukawi tawh thakhatin a at hi, a ci hi. Jesu in, Pasian gam bang tawh etkak thei ding i hi hiam? Bang thugentehna zang ding i hi hiam? Pasian gam in ankamtang tawh kibang hi. Ankamtang lei-ah i vawh laitakin leitunga om khaici teng khempeuh lakah a neu pen ahi hi. Ahi hangin a kivawh khit ciangin hong khang a, ankung khempeuh lakah gol pen suakin, a hianggolte hong mengin, vana vasate in a limbelin bu a bawl uh hi, bu a bawl uh hi, a ci hi. Jesu in amaute teltheihna tawh kituakin thugentehna tampi zangin amaute thu a hilh hi. Amah in thugentehna lo tawh thu hilh lo hi. Ahi hangin a nungzuite bek tawh a omkhawm ciangin na khempeuh a hilhcian hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.